Tripura hasteni khakwa Tripura sharangni chuba mungbai Kolkata hastewa saknai jagwi tongnai Kisti Tripurani Bupha Maniram Tripura haino hai khabel jagwi lukurongno koifika tamni hinke je chuba chumanmani irangbai tei talnaishak tongoi manana hinei wansuk jamani phia tabuk teisa sawi mankha tei talcharok tongna nangnai hinei Buini chuba mungbai se kubun hastewa busano saknai riwi tongoi tongjamani ba tei kisani bagwi chuba jaknani muchung jakha takhuk Maniram Tripura Khuko kokthai phaijagya phano ma koijakha khaganang lukurok muchungui tongkhe takhuk Maniram Tripura no chuba laijadi tei bini sana hamriwi ti sanani bagwi chaitok laijadi kurungui tongdi chini kubui kok TV channel Poilana kubui kok TV no hambai maro ke joto lukurok no hambai tei khulumjak ang joto no ke haina hai tini video ma khaike ang ke tamani himale ang miapro doctor bai kok saka doctor bai kok samanse borok tei 8 mas ma tongnai hini sawo jeng tabo oro sopaimani 4 mas running kai tongkha ke tabo 7 ta kemo thangka ke tei 8 ta kemo marnai hinai doctor sabo miapro ke jeng obono jeng wana laijak ke tabo jeng chini rang to pais tongo ke jeng bukha chongmani puila oro je jeng potiong ma jagao oro ke to 6 ta kemo se marnai hinai doctor je jengno bortilanai doctor borok sawo jengno 6 ta kemo marnai norok hini ke jeng tabo obono miapura ang doctor bai kaham ke kok saka kemo doctor bai ke borok sago totally 12 ta kemo mananai ke tabo to 7 ta se thango ke tei 8 mas ma tonganai mas waisa khaye hini doctor sago ke obono jeng wana laijakta rang paisa bo tabo pais tongo ke amni babai tabuk to chini rang bai joto room bara ro maro sum ke muikuthung mairong joto chini rang bai joto ma cholibo ke amni babai no jeng je lukurok chuba mani bai jeng tei bukha chong mani tei kostong mosto khai pano jeng tei 2 mas chuk kati mani hini kha khai mani obosai tabuk 8 mas nangoi thangnai hingke aboni bagai no jeng chinta ta